Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk sahabat-sahabat Arianto Pedok, kita bolang lagi nih bersama Master Kang Sigit Lugut yang sudah dapat PMJ. Nah ini master kita. Belum ya, kamu belum ya. Ya udah, kamu pegang kamera saya mau eksekusi PMJ. Ini ya. Ya, mana sih PMJ-nya? Ya ini dong. Mana nggak kelihatan? Kamu dulu catat. Oke, kalau kamu nggak percaya nanti saya Mana sih? Dari bawah. Ya. saya nggak lihat. Yang mana sih coba bonggolnya? Ya ini pokoknya ini. Mana? Ini. Dari bawah banget. Nggak ngapain dari bonggol bibitnya? Oh, zoom. Tanam. Coba zoom. Oh, itu. Oh iya. PMJ. Itu pasar PMJ itu. Mau kemana? Kan ini mau ditanam. Jadi aku potong bonggolnya. Oh ternyata bonggol. Mana sih ini orangnya? Besar amat. Ah, patah. Eish. Ih. Mantap kan? Oh iya. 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 Oke kan? Jokes juga. PMJ-nya. Nah, potong aja sini. Ya, ini udah tua ini. Ngapa ditanam? Wong kayaknya Partono sudah ini kok. Apa ya? Ya iya. Oh iya. Bolong juga ini. Mukanya Bapak. Oh, mesti di pantesan ada anak-anak takut. Mukanya kayak garangan. Potong segini aja ya. Gini buat tongkat lah. Lokat dulu ya. Gini. Oke. Itu. Coba kalau ada belalainya ini main banget. Mantap. Mana? Oh iya. Jos gandos. Kita lanjut lagi cari lagi, Ya. Jo. Yo. Ya, sana kamu ke sana. Ya. Ya video aja sayang. Apa tuh? Ih, jalannya jangan mundur. Alhamdulillah. Jangan mundur. Akhirnya spring normal manis. Jangan mundur-mundur terus jatuh. Yuk, kita cari, guys. PMJ. Apakah ada? Wah, ternyata cuma sambung rogo doang. Wih. Mana? Kita lanjut. Nih, terumpun lagi. Yuk. Kita lanjut ini. Siapa tahu ada yang ada ruas yang pincang. Nggak mau. Ternyata nggak mau pincang. Orang ini lagi. Ini pincang. Ih. Oh, ada apanya di situ?
Ada SM-nya ya di sini ya. Wah, ternyata di sini ada SB-nya. Kata Kang Sigit. Wah, saya sebagai pemula nggak uman. Semua udah dibolangi sama pedok dan leugut. Oh, pedok. Wih. PMJ Sakti Jos Gandos. Oke, sudah ya. Oke, siap. Oke. Oke ya, untuk teman-teman, alhamdulillah kita dapatkan PMJ ini ya. Nah, pamengkang jagatnya ini. Nah, wow, mantap. Mantap. Oke ya, mungkin itu aja dulu untuk sahabat-sahabat Arianto Petruk terkait pembolangan hari ini. Kita lanjut lagi untuk penyelusuran bambu-bambu unik selanjutnya. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk kita ke motor. Ya, kita menuju ke teman-teman kita. Kita udah sampai. Yuk kita lanjut lagi.